Nan un parti di entrevista. So, entrevista tabata largo, pero ta bon bo scucha esaki, anto e ora bo ta bisa con esaki ta kiezersbedrog. Bo ta gaña den campaña y mane campaña pasa, ta hopi di un luna ta goberna, ya bo anuncia net lo contrario di loke bo a priminti n'e pueblo. Y pa no vota pa otro partido, pasobra si nan vota pa otro partido nan ta para fase. Awor ayer nan a anuncia cu nan ta para fase. Pero scucha con e tabata usa palabranan nechi, asina el a campaña, usa programa di radio, cada binti minuut un hende ta papia y e ta drenta, si fase, fase, y yuda hende cu fase, pasobra fase ta yuda bo, si, y cora vota pa nos, pasobra si no, nos ta bay te fin di aña, despues nos ta bin cu tio, nos ta bin cu esey, cu tia, cu tio, cu welo. Awor ki tur a corta, pap! Ayo! Pero scucha e palabranan di e propio mandatario Awe, despues di elekshon. Mi no kier pa niun hende sinti nan mes lubidá, desatendí. No, mi kier pa tur hende haña un yudansa. Nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa yuda tur hende. P'esei nos a bin ku fase. Esun ku kier pa fase sigui, nan sa pa ken vota. Esun ku kier pa loonsubsidie sigui, nan sa pa ken vota. Esun ku kier pa yudansa finansiero di Hulanda sigui, sigui, nan sa pa ken vota. E eskogensia ta duidelijk. E gobierno, Gabinete Wever-Croes, bou liderazgo di nos Minister President, ku e tin ku ta apoy'é. I dilanti e eskogensia ei nos ta i kere mi, e ta un eskogensia importante. So tambe tin partido nobonan ta biniendo. Sin experiencia di gobernacion. Y nan bo tin un partido cu a demostra experiencia, capacidad, integridad, humanidad social con pa goberna un pais cu respet di nos propio pueblo y cu respet di Hulanda. Saki no ta momento pa nos bay gamble nos futuro. Saki no ta momento pa nos bay, con ta bisa, hunga, nan ta bisa Russian roulette, ruleta ruso cu futuro di nos yiunan. Bo sa cu den ruleta ruso hasta ora bo gana ta perde. No? Ke men, por, por fabor, komo pueblo, nos ta dilanti un eskohensia grandísimo. I mi ta konvensí ku e kompromiso, e dedikashon, e entrega ku Gabinete Wever-Croes tin pa logra felisidat, mihó bienestar, prosperidat sosial, ekonómiko, den sentido mas amplio di palabra pa tur famia, Para bek riba pia ta un compromiso cu ta haci, na mi parecer, e gobierno aki digno merecedor di confiansa di nos pueblo pa nos tin un gobierno pa cuatro aña mas. Ke men, esaki te Aruba. Esaki ta loke mi kier splica bo na placa chikito con un mandatario den campaña cu placa na abundancia cu Hulanda manda pasobra e ta bisa, scucha bon, e ta bisa Ku Hulanda esaki ta el a skuch'é ta bisa asta den e grabashon kaminda ta gobièrnu a pone plaka, gobièrnu a pone plaka di fase gobièrnu a pone plaka pa supsidi ta Hulanda manda plaka pa supsidi anto e plaka di fase mester supuesto kòrda ku tur ámtenar mester bai kontribuí i nan a kòrta den e plaka di fase nan a kòrta den e plaka di di ámtenarnan pa haya plaka pa fase awor bo a para fase. Bo ta bay duna plaka bek na e trahadónan di Elmar, na e trahadónan di web, na e trahadónan, na e maestronan, na e ámtenarnan. Pasobra ta p'esei bo sa kòrta. Pasobra tur hende mester biba. Anto ora bo sa kòrta salaris ku 12.6% pa yuda esnan ku no tin trabou, ku a pèrdè trabou den sektor privá ku fase. Esei ta e èksküs ku bosonan a usa. Awor bo sa para fase. E ambtenaar, e maestro, e bombero, e polis, e e e e trahador di Elmar, e trahador di Seitar, e trahador di web. Nan lo haya nan plaka di fase of awor ki nan lo duna nan plaka bek pasobra ta di nan plaka nan lo saka plaka di fase. Tog? Esei tabata e excuse di gobierno. Awor bo sa par'é. Bo sa kore kampañanan grandi, pone hendenan ku sa mihó gaba Glenbert. Graba nan, nan meta papia, bo nan bisti nan un shirt hel, graba ta bon hende, bon hende, bo ta klem, bon hende, a fase liu ku fase. Awel awor ke teki. Pero no ta solamente pueblo ta preocupa ku engaño, pasobra politica tambe ta disgusta e tipo di campañanan ai ku a wòrdu kori. Señor Reyman ta huntu ku nos, lider di avp, lider di fraccion di avp. Feliz merdia. Bo a tuma nota di e anuncio ayera? Sí, Speed, felis merdia y naturalmente mi ta kere henter Aruba a tuma nota di e declaracion aki y un bes mas pa nos comunidad un desapunto hopi grandi. Esaki ta den liña di e engañonan electoral cu nos a bin ta custumba cune durante di e ultimo añanan di e partido mep Y aparentemente nan haña oportunidad pa ripiti esaki. Pasobra si nos corda eleccion di 2017, Speed, e mesun tipo di promesanan aki cu a resulta un engaño electoral, un kiezersbedrog, caminda cu a bisa cu ta bay baha edad di pensioen cu nunca a wordo realisa. Tawata sa cu ta un imposibilidad cu ta wordo primiti, pero a haci e promesa aki pa por gana votonan durante campaña. Nos a mira tambe e promesa cu ta bay baha prijs di awa y coriente cu nunca a wordo realisa, cu ta bay baha e prijs di gasolin. Gasolin awo ta mas caro cu nunca den historia di Aruba, un peso enormemente grandi ariba nos comunidad. Y durante di e pandemia, na e momentonan cu mas vulnerabel cu nos hendenan tabata ta pa haya un sosten financiero, nos a mira tambe e promesa cu e fase cu a wordo introduci, cu esaki lo keda permanentemente, paso despues di fase lo a bin un tio. Y tambe, Speed, ayera den Parlamento nos a trata cu ta bin medidanan den AZV, caminda cu tambe den campaña un cierto momento a tuma medidanan den AZV y na caminda a trek nan in e asunto di e positieve lijst di remedinan y a crea impresion cu ta trek nan in definitivamente, pero simplemente tabata ta un triki di campaña y pa haña voto y despues desilusiona nos comunidad cu locual awe nos ta tende cu ta e realidad, cu ta kita bay bay kita remedi, ta bay bin cu un eigen bijdrage, un contribucion cu nos semper Para na hopi diskushon den momentonan di diálogo sosial e tema aki bin dilanti, proposishonnan hopi biaha doñonan di trabou tot a mira esaki komo algu positivo ku por para e uso di azv. Nos a mir'é semper nos ku imponé un eigen bijdrage bo ta krea ku hendenan ku no tin plaka ta keda tarda pa bai dòkter i ora finalmente nan bai dòkter e situashon pa nan ta pió i asta pa e gastunan pa azv lo bira pió. Ke men nunka nos a kere den e eigen bijdrage aki i awe nos ta mira ku esaki ta un parti di e pakete ku ta biniendo riba mesa ku den elekshon no a bisa nos pueblo ku esaki lo ta. Fase tabata un kabai di kampaña grandi di partido mep. No unicamente cu nan a duna fase, cu no ta e caso, ta placa di pueblo a duna fase, pero a bay asina leu pa bisa cu un otro partido lo para fase. Partido avp ta conoci como e partido cu hustamente semper a duna nos hendenan mas vulnerabel locual nan tin mester pa sobrevivi temponan dificil, pa sobrevivi costonan di bida. Ta bai bek te na e redoblashon di penshun, penshun general ku avp a introdusí, reparatietoeslag, schoolkindertoeslag, oumento di bijstand, ke men un engaño asina grandi kontra un partido ku semper a perkurá indexering di empleadonan públiko, voorjaarspremie, najaarspremie, tabata un engaño dòbel pa bisa ku e partido ku hustamente semper a kuida esnan mas vulnerabel den nos komunidat, esnan ku mester di un sosten ku nan lo ta Esnan ku lo bai kita un fase mañan i awe resultá ku ta e propio esnan ku a introdusí e fase aki ku plaka di pueblo, plaka di empleadonan, a hasi kampaña ku nele, a primintí ku lo kontinuá ku e fase i awe nos pueblo ta haña e baño di awa friu ku esaki tabata un otro engaño, meskos ku e engaño ku ta bai baha edat di penshun, meskos ku e engaño ku ta bai baha preis di awa ku lus, meskos ku e engaño ku ta bai baha preis di gasolin ku awe ta mas haltu ku nunka. Promesanan ku si bo ta un politiko responsabel bo sa ku bo no por hasi nan pasobra e edat di penshun tabata mará na e situashon di enbehesimentu di e kantidat grandi di nos konsiudadanonan ku ta bira grandi ku ta hasi e fondo hopi difisil pa sostené si bo no kambia e edat. I meskos ta konta pa gasolin sweet no ta un preis ku nos tin den nos man. Ta prijsnan internacional, pero ora bo haci politica cune, ora bo ataca e gobierno cu ta nan ta subi e prijs, awe bo ta haya bo confronta cu e politica barata aki ta hal bo in y awe e pueblo ta wak cu e tipo di engañonan aki ta resulta den no unicamente defrauda e electorado, pero e ta tambe un decepcion hopi grandi pa hendenan den necesidad. Na e momentonan aki nos ta bay. Keda hopi pendiente Speed di kico ta locual nos sindicatonan ta bay responde ariba esaki pasobra bo ta mira cu e sindicatonan ta sinti cu placa a wordo kita for di nan supuestamente pa paga un fase cu awor ta bay wordo elimina. Y na otro banda sindicatonan ta sintando cu gobierno y gobierno ta bisa nan cu no tin tempo y no tin momento cu nan ta mira cu nan ta bay duna e 12.6% bek cu nan a kita di empleadonan hustamente supuestamente pa paga fase. Nos ta kere cu esaki ta un otro engaño mesco cu e cortamento den azv ya tabata planea prome cu covid. Awor ta resultá tambe ku e kòrtamentu di empleadonan no ta únikamente relatá na covid, pero tabata algu planiá kaba di e gobièrnu aki ku a usa e kamuflahe di fa di covid pa e pandemia pa por a hustifiká e kitamentu aki. E gobièrnu aki simplemente tin ningun ningun outoridat moral mas den e komunidat aki pa e kantidat i gañonan akumulá ku tin Ku pueblo a pensa ku un kos ta bai den un direkshon, un partido ku a presentá su mes komo partido di kambio, partido lo hasi kosnan diferente, integridat ta birando mas i mas kómplise di tur lokual ta sosodiendo na e momentonan aki den e gobernashon i e otro partido ku ta redoblando su kantidat di engaño na e momentonan aki i desapunto grandi pa pueblo. Nos ta sinti, Speed, ku nos komunidat Ta yegando e momento pa bisa cu Aruba no ta tolera e continuacion di un gobernacion di e forma aki mas y cu pueblo ta yegando na e momento di e deseo profundo cu a base di tur coco tin riba mesa awe, con ta corta den salario di hende, con ta introduciendo medida, con ta bay kita remedio di hende, con ta gaña riba un fase y cu un tio cu no ta bini pa e pueblo haya oportunidad Kaminda ku tur kos ta kla awo, partidonan ka primiti di tin politika diferente ku ta pera komplise di hopi kasonan ku ta inesplikabel den momentonan aki ku ta sosodiendo den gobernashon i logikamente e akumulashon di engañonan serka e partido mep. Pa nos ta momento pa den Aruba nos por haña Sintimiento ku nos tur tin un responsabilidat pa lanta para, si bo ta un sindikato, bo tin ku defendé bo miembro. Bo no por kita para keto i 12,5% ta wòrdu kitá di bo miembro, anto bo no ta artikulá e doló di e miembro i para p'e. Si bo ta un sindikato na Selimar ku ta na porta di wòrdu será, un Selimar kaminda ku nan a kita un kantidat di benefisionan di trahadónan ku no tin unifòrm, Un Selimar kaminda kontratistanan chikito a pèrdè dia di trabou i sindikato ta kómplise di polítika en bes di defendé interes di empleadonan, ta momento pa e pueblo, e miembro, e siudadano eksihí representashon. Bo ta eksihí representashon di esnan ku bo a duna konfiansa. Nos ta ei komo partido avp pa respondé, pa bringa, pa lucha pa nos votadornan pero pa Aruba kompleto. Pero tin responsabilidad tambe pa cada organisacion den nos comunidad, comercio cu ta sinti e dolor di un economia cu ta cayendo atras, cu no tin inversion, Banco Central a caba di saca un rapport cu no tin inversionnan priva, no tin inversionnan publico na e momento aki, poder di compra ta strangula, cu e unico cos cu nos ta drei riba dje na e momento aki ta un poco recuperacion di turismo, pero tur e resto cu gobierno tin cu percura p'e no t'ey, ta momento pa cada un instituto Hunto nos asumí responsabilidad y finalmente tambe e apelacion di partido avp y ayera mi a presente den Parlamento, ta momento nos forma un Frente Nacional na Aruba, nos bay den un dialogo cu Hulanda pa mira con nos por crea cuadranan mas husto pa Aruba y e pueblo Arubano por prospera, duna Hulanda e trankilidad cu lo tin un bon maneho, cu lo tin percura pa e finansas públiko ta na òrdu, pero no strangulá e pueblo, no strangulá e servisionan di mas básiko ku ta enseñansa, salubridat públiko di nos hendenan i esei lamentablemente ta lokual ta sosodiendo den momentu aki, Speed. E situashon ta fastioso pasobra ku i awor aki mi ta pasa un otro imágen mas i mi kolega ta tene prepará kaba ku mi a kaba di mustra e pueblo i esnan i esaki ta bon pa bosnan ku ta ámtenar. Tuma nota di e deklarashonnan aki, pasobra kinan ta materialnan ku bo tin ku warda i pa mustra nan trobe, pa mustra nan kiko ta e motibo ku a kòrta den e salario di e ámtenar, di e maestro, e polis, e bombero, e trahadó di sea, e trahadónan, tur ámtenar en general i di fundashonnan, tur hende ku ta dependé di e fondonan di gobièrnu. Tambe esnan di e kompanianan privá di gobièrnu, ku den e kaso aki Selimar, trahadónan di Selimar tambe nan a kòrta. Nan a kòrta den e trahadónan di web, Elmar, si web a bai korte, nan no a haya rason e momento ei, nan no a haya rason e momento ei, Seitar tambe, anto loke mi por bisa bo Aruba ta ku e minister nan tur, gobierno a bisa ku ta kòrta e plaka aki pa yuda e pueblo ku a wòrdu perhudiká, keda sin trabou, sin nada. Esei el a bisa, ku ta danki na e plaka ei awo ta ménos hende ta kobrando i awo ke anunsiá ku ta bai para fase. Kiko esei ke men? Ku si bo par'é, bo mester trèk règt, oké, e plaka ku bo a kòrta for di ámtenar. Bo ta komand'é, Bisa mi si no ta asina si òf nò. Òf kiko bo skes ku e plaka anto? Bo ta sigui trèk e plaka di e ámtenar i di tur esnan ku bo sa kita pa boso sigui fiesta ku boso famia? Esei boso ke? Wèl, awor ke si yega momento mi ta kere ku sindikato ta bisa, Poppetje gezien, kasha dicht, ban kaya. Ta ora pa bai kaya, pasobra esaki ta inaseptabel. Si bo ta kita fase, bo a anunsiá ayer a kaba, e ora bo tin ku duna hendenan aki nan plaka bèk, pasobra ta dje plaka ku nan ta kita for di nan, bo ta usando pa fase. Ok? I un ta gaña mi ta gaña bo. Skucha kon pai ki ta papia. Skuch'é. I komo e minister enkargá ku fase, Mi ke gradisí tur trahadó di gobièrnu, tur trahadó di NVnan di gobièrnu, di fundashonnan di gobièrnu, tur ku hasi sakrifisio pa nos por yuda duna asistensia sosial di emergensia fase. Pasobra si no tawta pa e sakrifisio ei ku tur trahadónan den sektor públiko a hasi, gobièrnu di Aruba no ta den kapasidat pa yuda ku fase. Fase ta un proyekto netamente di Aruba. E no ta wòrdu duná di Hulanda. Ke menshonan, esaki ta djis pa pone un bista mas o ménos di henter e situashon ku tin den momentunan aki relashoná ku e. Esaki ta informashonnan ku nos kier a duna bo kaminda bo ta skucha e propio mandatario ta papia di unda e plaka di fase ta bin. Anto kiko esei ke men? Ku si ba para fase, anunsiá su tras ku nos ta trèk règt i tur e porsiento ku ta ser kitá di empleado públiko i tur maestro, tur polis, tur hende, bombero, tur hende, tur hende ku nos ta kita 12.6, bo ta haya boso plaka bèk pasobra fase a para. Pero bo bisa esei, bo par'é, anto e kibo ta ske plaka e ora ei. Fiesta ta sigui en friends and family, esei ta bay sigui pasa? Ta preguntanan ku nos ke kontesta riba dje asap. Pero promé ku mi sigui riba e tema aki, shownan nos ta yando un korekshon di nos amigunan di Ministerio Públiko. Den e kaso aki nos tin nos kolega Ann Angela ku ta enkargá ku e trabounan ku e ta wòrdu asigná pa hasi dor di su superiornan. Un rato pasá nos a bisa ku Alan Howell tabata a keda detení pa verhoor etcetera pasando e proseso di verhoor. Nos a kaba di haya un informashon ki nan a trobe di nos kolega Ann Angela ku ta e bosero di Ministerio Públiko, ta e ta saka e notisia, ta gewoon e ta manda e notisia, e ta prepará e notisia a base di loke nan bis'é. E ta bisa lo siguiente, Amigunan, tal bes boso ripará ku mi ta mandando mailnan straño. Nos tin algun problema ku nos sistema. Aparentemente ku e Bon, awor ke ta bolbe manda un korekshon atrobe. Oke. Mi ta manda esun, pasobra mi a manda un awor ku Alon Howell a detení, oke. Despues el a manda un otro i ta bisa, Amigunan, talves boso a ripará ku mi ta mandando mailnan straño. Nos tin algun problema ku nos sistema. Aparentemente ku e email ku mi a kaba di manda tokante detenshon atrobe a bai kosnan raro. Mi ta pidi boso despensa. Delete tur kos sospechoso ku bo haya di mi, por fabor. Sorry pa e molèster. Oke. E, ok, si ta, nan a kumsa puntra si ta ko, e di delete full e news, etcetera. Ok, pero mientras tanto, nan wak nan, e ta deteni? Ok, a kabida nan ta un kinan? Bo tin einan? Aki nan. Nobo? Ainda nobo? Ok. Um, nos ta pendiente pasobra awor ke ta entrando, awor ke ta entrando mas informacion ku um, Aparentemente e ta deteni den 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 oficina di Lansi Gerge. Wak, nan ta detene bo, e po, bo por cana e caminda aki tambe, no? Nan ta detene bo ora bo yega, bo ta pasa e proceso di interrogacion y despues nan por dicidi si nan ta hiba bo sera, bo ta bay verzekering completamente of nan ta laga bo bay. Pero as we speak e ta deteni, e ta un sospechoso, nan no a dicidi mi ta kere aki rato ora nan caba di verhoor, si nan no ta sinti cu nan ta cla pa laga e bay, nan por keda cune wanta. Pero. Esei ta e situashon ku ta andando as we speak na entre otro ofisina di Landsrecherche aki na Vondellaan. Pero biniendo bek ariba e notisia ku nos ta bezig kuné dje ora i nos tin e lider di e frakshon di avp den parlamento señor Mike Eman ku ta sigui konta nos un tiki mas ariba henter e situashon e e konan ku ta pasando pasobra kos no ta bon na Aruba. Y as we speak, despues di cuater aña ketu bay nan ta bisa cu e situacion aki ta culpa di avp. Ke men nan a goberna cuater aña caba, nos tin nos colega tambe Marco na na Landsrecherche esaki rato, pero bo ta worde con aki di cerca señor Eman? Naturalmente Spita, ya nos ta den parlamento y nos por a tende tambe cu cierto momento no ta ni gobernacion di cuater aña pasa ta culpabel, pero nan a hiba nos Te na 2013 ayera ku nan a referí na un diálogo sosial ku tabata tin kaminda ku partidonan, gremionan komersial, gremionan sindikal, ku gobièrnu a reflekshoná ariba azv, a tuma un kandidat di desishon i un di e desishonnan ku a tuma ta di bai hasi un onderzoek riba e balor adishonal Bentaha, desbentaha di un eigen bijdrage. Manera mi a splika awor ei, den tur enkuentronan ora di reflekshoná riba azv, desde azv su eksistensia, tin personanan ku ta pensa ku introdukshon di un eigen bijdrage lo ta algu ku lo por yuda redusí e gastunan di azv. Enton por nada nada e eigen bijdrage yama un drempelbedrag. Nos, sinembargo, despues di a konsultá ku ekspertonan, a yega na e konklushon ku un drempelbedrag, un eigen bijdrage lo hasi mas daño ku hasi bon. Manera mi a splika awor ei, hopi hende no tin e plaka pa paga e eigen bijdrage, hopi hende lo wòrdu afektá tambe den nan salud i foral esnan vulnerabel ku tin malesanan króniko i un otro banda tambe e no ta bai tin e impakto ku bo ta kere ku ta bai tin, pasobra hustamente personanan ta bai aplasá e uso di kuido médiko pa asina por yega na dòkter por ta na un momento ku ta mas lat ku ta hasi pa e persona hopi mas dañino e lokual e tin pero tambe ta hasi pa azv algo mas karo. Ke men un ekskusa grandi ayera pasobra gobièrnu di 2019 kaba a laga di hasi traha un rapòrt pa mira kon nan por kòrta den azv no pasobra azv tabatin un tekòrt tampoko pasobra e aña ei basá riba kosnan ku nos a hasi Ku a baha eigen bijdrage di gobièrnu na azv di 180 miyon pa 20 miyon, pero simplemente pa krea un spasio pa hasi otro gastunan a bin ku e idea aki di bai bin ku e medidanan den azv. E medidanan spi ta hopi, nos ta papiando di eigen bijdrage, nos ta papiando di kobramentu na eerste hulp ora bo yega, nos ta papiando di paga pa remedinan bo mes, nos ta papiando tambe di ora ku bo tin sierto malesa, ku si nan kalkulá ku bo no ta bai biba mas largu ku un aña, ku nan no ta bai invertí mas den bo persona, ke men nan ta bai balorisá e e balor di bida na un forma bastante kruel. Ke men lokual nos ta sinti di e gobièrnu aki ta ku nos ta bai haña un époka hopi pisá. Pero nan no a anunsiá kon aki promé ku elekshon i nan sa ke nan ta tei. Eksakto. I al kontrario, si tin algun ku nan a trèk in durante e elekshon, kreando e impreshon ku nan no ta sigui i awe nos ta haña nos konfrontá kuné. Pa finalisá speech, si bo permití mi tòg awor ei mi ta skucha entrevista ku Minister Wever na Glasgow kaminda ku. E bo nòmber kai. Bo nòmber kai ora ku el a yega i nan a menshoná puntra pa bo. E pasobra nan ba traha basta pisá riba e área aki. Sí, no, mi ta kontento ku el a referí na esei i mi ta kontento ku Minister Wever tei nanan pasobra si e bo mira un tema ku a falta hopi kontinuidat durante e último kuater añanan, Aruba Speed abo tabata tei hopi biaha, tabata liderá ariba e tema aki. Tur aña nos tabata expande e cantidad di energia alternativa na Aruba. Solar park na aeropuerto, solar park na Cerro Colorado, panelnan solar ariba edificionan di gobierno, Abraham de Veer School, school na Kudawecha, MFA Noord. Cada aña nos tabata expande energia alternativa. E Urirama tabata e next Parke di Molina, hopi protesta di partido mep. Ora ku gobierno di mep a drenta, nan a para tur e proceso aki ku lo a trece nos cerca na aña 2020 como e pais ariba e tereno aki liderando. Mi ta kere señor Wever lo tabata tey ainda ku un orguyo grandi si e tabata representa Aruba Den e epoca cu nos tabata lidera akinanan, personanan manera Presidente Biden awe Vicepresidente tabata duna honor na locual Aruba ta haci. Nos tabatin partnership cu institutonan hopi importante speed di Harvard University, Delft University, MIT, tur cu tabata bini Aruba haci forma parti di e vision aki. Nos a atrae na Aruba diferente institutonan importante di mundo cu a haci e vision di Aruba di nos tempo parti di nan meta tambe pa mustra cu un isla chikito manera Aruba por haci e transicion pa energia alternativa. Nos tabatin aki TNO, nan a core cune, nos tabatin aki Rietveld Academie, nan a core cune, nos tabatin Scheepvaartschool Rotterdam na Aruba, nan a core cune, nos tabatin relacionnan hopi importante pa Aruba cu no tabata costa nos nada, pero ta friendship cu tabata yuda pone Aruba su nomber internacionalmente ku Richard Branson, ku Carbon War Room, ku Rocky Mountain Institute, tur e kosnan grandi aki, ku Philips, tur e kosnan aki nan a tira afó simplemente pa motibo ku nan a marka nan komo bèrdè, algo ku nan no ke kontinuá i awe mi ta sigur ku señor Wever, un persona ku mi ta kere por rasoná ku por mira e balor di e trabounan ku nos a hasi, e balornan di trabounan ku lo mester inisiá di nobo pasobra tur a wòrdu tranká e último kuater añanan i Aruba a kai bèk na un pais ku ta un follower i no un lider mas ariba e tereno aki. Kòrsou ta wòrdu menshoná awo, ta hasi mi doló mi tende ku TNO a bai Kòrsou, ta hasi mi doló mi tende ku Richard Branson ta na Kòrsou awo, ku kongresonan ta wòrdu tení na Kòrsou i Aruba ku ta otro pais liderando Green Conference tur aña, mundu ta bin kinan. I finalmente Speed, e tema di dump mi a tende bo awor ei, critico riba tur politiconan, pero toch mi kier haci un excepcion pa kico nos tabata bezig cunele hunto cu un compania grandi y prestigioso di Aruba cu ta Ecogas, cu nos a yega na un acuerdo cu sushi di Selimar ta wordo entrega na Ecogas y Ecogas tabata converti e sushi aki den un recycled energy ku tabata bai un gas resiklá ku tabata bai web i si e proyekto aki lo tabata eksitoso nos lo a kuminsá entregá mas i mas i nan lo ekspandé e kapasidat di e proyekto aki ku nos a kere grandemente den dje no únikamente komo parti di nos vishon bèrdè, nos vishon di resiklahe, nos vishon di energia renobable pasobra bo ta drai e motornan parsialmente di web Riba biento, parcialmente riba solo y parcialmente riba un gas recicla for di sushi di Aruba y nos a duna tur confiansa na e compania Ecogas pa haci esaki. Selimar ta haci su parti, ta recoge e sushi, ta hibele enanan y nan ta converti esaki den un gas recicla cu web ta ta di bai usa pa su motornan. Lamentablemente un serto momento a bini un diferencia di opinion entre web y e compania cu ta entrega e gas aki cu e gas nos no tey pa husga, esey ta tecnico tin cu bisa cu e gas no tabata ta di e cualidad corecto pa web por a usa. Esey ta di lamenta cu E proyekto aki no a wòrdu kontinuá pasobra un gobièrnu nobo a bini por a sinta na mesa ku Ecogas pa mira si por drecha e gas, si tin un problema ku e gas, pasobra esaki lo ta ta e e solushon ideal pasobra lokual ta sosediendo na e momento aki Speed ku ta derando e sushi den sako mes ku bo ta dera esei no ta e solushon ideal. E solushon ideal ta pa bo por deshasí di e sushi aki sea Un dje ideanan ku tabata tin tambe di eksportá e sushi aki, si esei ta posibel, ideal tambe, pero mas ideal lo ta si nos por utilisá e sushi aki pa konvertié den energia, manera ku tabata e intenshon ku nos a inisiá e proyekto aki. Jan Peter Balkenende tabata tei i tabata durante un Green Conference, e tres motornan a start. ku a kuminsá konvertí e sushi den gas, pero lamentablemente un sierto momento e proyekto no a wòrdu realisá. Pero tòg mi kier a bisa esaki pasobra e por parse manera ku polítikonan ta bin, polítikonan ta bai i no ta tin ideanan grandi i importante pa a wòrdu ehekutá pa hasi e problema aki uno un problema bira un solushon grandi i ehemplar pa pa mundu. Ainda mi ta kere den, mi ta kere ku e partidonan web i i Ecogas mester sinta na mesa pa mira si ainda tin un posibilidat. Ami lo sostené esei, si nos ta gobièrnu lo mi sostené e pensamentu di konvertí e sushi den un gas ku ta bira energia, pasobra mi ta kere ku esei lo ta un otro ehèmpel grandi kon Aruba por liderá ariba e tereno aki. Lamentablemente tur e pensamentunan grandi aki a no a wòrdu kontinuá kuné. Proyectonan grandi a para y Aruba awe ta cana atras riba e tereno aki, pero mi ta contento cu Minister Wever ta na Glasgow, e lo topa hopi amigonan di Aruba di nos, hopi hende cu a wak bin Green Conferences Aruba, a wak kico Aruba tabata haciendo, tabatin hopi admiracion pa Aruba, nos liderazgo ariba e tereno aki y si un persona cu un pensamento nobo, no cu e envidia tradicional politico por dicidi cu e si ta kere den locual Avp of Mike Eman tabata hasi, e colega de mesa tabata hasi, ban continua cune, ban pick up unda cu nos a lag'é na 2017, esey lo ta un algo hopi positivo pa Aruba. Mientras tanto nos ta bay keda pendiente señor Eman pasobra mi ta kere awor ki si cu tur e storianan aki cu paramento di fase cu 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 kitamento di placa di ambtenaar pa fase y awor aki bo no ta ni bisa nan cu bo ta duna nan e placa bek y awor aki hasta Hulanda a anuncia cu e e e e kitamento di placa aki ta cu ta dura pa binti 22 completo y mientras tanto cu esey a worde anuncia cu e intrekking di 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 salaris ta keda bo ta haya gobierno ta anuncia cu nan ta para fase awo ke men e ora ey con ta para e ora pasobra e placa ey cu ta worde kita manera señor Glenbert Croes a bisa ta pa placa Pa fase, placa di ambtenaar, kita fi ambtenaar ta pa fase. Men tur e konan aki tei grabá den file y p'esei nos ta pas'é pa pueblo mira kon e koki ta kana y awor ki situacionnan aki. Nos ta nos ta preocupá tambe ku e de kuenta miyon lo a wordo subsidiá na salarionan ku aparentemente Hulanda ta bisa awor ku tabata sinkuenta miyon di mas. Nos ta preokupá pa esaki pasobra durante e dianan aki mes nos a wòrdu aserká dor di diferente personanan di tiendanan hopi chikito ku ta bisa ku nan tin un òf dos empleado nan tabata tin i nan a haña un kantidat di supsidio i awor nan ta haña notifikashon ku e supsidio ta di mas i nos ta papiando di diesocho, dieseis mil florin pero e hendenan aki no tin manera pa paga e dieseis mil florin. Nan no sa a base di ki berekening ta bini bisa nan. Aparentemente ta usa cijfer di BBO pa bisa cu bo omzet toch ta mas cu locual bo a bisa ora bo a haña subsidi y aparentemente basa riba esey ta bay bek na empresanan. Mi no sa cuanto empresa na Aruba lo ta prepara pa e hecho cu nan ta bin bek se cabo y bisa bo cu bo a haña demasiado salario subsidi cu ya nan a duna e trahador caba y awe nan ta bay wordo cobra. Ta crea mas problema den un pais caminda cu economia ta bastante dificil caba. Señor Eman, danki pa informacionnan aki. Nos ta keda pendiente pasobra e situacion no ta facil. Danki. Tur cos bon. Ta palabranan di Mike Eman, lider di e partido avp, lider di e fraccion di avp tambe den Parlamento, treciendo informacion pa e comunidad di Aruba. Sonan ya caba den fase final. Nos kier a bisa bo cu nos coleganan ta na Lans Recherche y nan nan ta na e momentonan aki ta pendiente pa e desaroyonan cu tin rond di e asunto di Alan Howell deteni pasando e proceso di interrogacion aya na e oficina di Lans Recherche. Ken ta sali aki? Tin hende ta sali aki? E nos coleganan tin nan ta siguiendo tur cos di cerca. Y mientras tanto mi prome cu mi bay cu ora pasa campeon busca bo saco di pisca, bo saco di mochi di pasa bon pa mochi di brazi, brazi y tambe rondo cora, pisca cora di plato, pisca cora di plato. Ey bo sa cu na Aruba na momento cu enfoke pasa algo, na momento cu 24 ora pasa algo, Bo ta haya tur hende otro di prensa tambe ta kore yega. Entre otro esnan ku a siña serka nos. Nan a siña serka nos. Serka nos nan a siña i nan sa kon e trikinan ta pa bo haya. Ya nan kusa pone e kegelnan pafó. Marco ta on awor aki? Marco! Lo hasi ki bo tin? Kiko tin? Kiko tin? Kiko tin? Konta nos. Asina pues, Speed, nos ta aki bibo for di Landsrecherche, unda ya caba nos ta wak algun miembro di Landsrecherche actualmente saliendo for di e oficina di Landsrecherche. Awe a drenta un rato pasa e noticia sorpresa pues cu señor Alan Howell, ex parlamentario di por, a keda deteni relaciona cu e caso Diamante, e caso cu ta relaciona pa locual ta malversacion di e fundacion di e fractie medewerkers di e partido por, e Fundacion Hunto Nos Por. Nos ta corda ya cu na comienzo di e aña aki den careda di luna di maart esaki a tuma lugar cu naturalmente despues di un rueda di prensa unda señor Howell a anuncia un ke otro, un rato despues Prome Minister a anuncia tambe cu gobierno cay. Mas den esaki nos ta naturalmente den espera aki na Landsrecherche pa wak kiko ta bai ta e siguiente pasonan. Nos tin informashon aki i manera diferente otro koleganan di prensa aki na Landsrecherche ku aktualmente e sospechoso señor Howell ta paden ainda dunando deklarashon na e Landsrechercheurs. Nos tin informashon tambe ku su abogado den e kaso aki señor Marchena lo ta presente tambe aki For di oranan di mainta trempan nan ta paden keto bai bezig ku e proseso di interogashon. Señor Howell, un rato pasá Ministerio Públiko a keda anunsiá di su detenshon. Tabata tin si un bruhashon ei, un rato tabata tin un rato ku señora vosero di Ministerio Públiko, señora Angela a menshoná ku algun email sospechoso lo por a sali for di su inbox, pero esei tabata tin un kompletamente un malentendido, e no tabata refiriendo Na e comunicado cu el a cabi manda, e ta referiendo na otro cu otro emailnan cu por a sali for di su inbox, pero esey a pone un rato cu nos medionan di comunicacion naturalmente mesora a core bay den spanto paso ya caba nos a saca afo e noticia cu e persona Alan Howell ta deteni y naturalmente pa no crea un confusion ta bon pa aclaria cu pues esaki ta e noticia veridico keto bay. Y nos, naturalmente, di binticuatro ora dot com tin un team completo aki pafó di Lanza Recherche pa asina aki aki rato, ora cu señor Howell sali for di e edificio aki na De La Real na Vondelland, nos sigur lo tin imagennan pa nos usuarionan di binticuatro ora dot com como tambe Trempan Speed. Nos ta bay keda akinan pa asina aki. Un mas rato mas informacion, naturalmente tambe eventualmente entrevista hasta cu abogado señor Marchena, asina aki nos tambe haya tende mas di locual ta e caso Diamante, detencion cu a shock nos comunidad awe. Ta nos colega Marco Espinosa de Cangaguala, ayera for di Lansi Sheshi, drecendo informacion pa e comunidad di Aruba. Shownan, e ya bo sa Alan Howell ku a tuma over e partido di Otmar Oduber, otro sospechoso, ke mira kina bo tin dos sospechoso ku ta sali for di partido por, den e kaso aki fundador di partido por i esun ku a tuma over, e heredor, kon ta bisa, el a hereda e partido, tambe awor aki ta nan dos enanan, nan dos sospechoso ku esnakinan ta esnan i tabata, kòrda bon, Alan Howell tabata ex vice. Vicepresidente di Parlamento, e tabata un ex vicepresidente di Parlamento tambe, ke men esaki ta informashonnan ku nos kier a trese pa e komunidat di Aruba. Esaki ta e momento e imagennan di fundador di por i e imagennan di e destruktor di por, ke men dos sospechoso awor aki den un ta diamante i e otro ta flamingo, un diamante un flamingo, ke men tur dos ta sospechoso. Ta miembronan di partido por den e caso aki. Aruba, prome cu mi termina, no lubida, mi a bisa bo caba bo drigidek y bo pandushi! Bo pandushi cu bo drigidek! Pandushi cu drigidek, shownan! Pandushi cu drigidek sabroso, fresco, fresco! Wak, mi ta manda bo un potret cu mi colega di pone awo aki pa bo, pa bo mes mira e pandushi cu e drigidek. Mi manda e un rato mesora p'e. Pa e pone pa bo, e wakinan. A mand'é mesora aki pa mi kolega pone pa bo. Pone pa mi e pandushi ki di esaki ta awe, pa bo bai mesora. Bai mesora buska bo kosinan. Ok, esaki ta e pandushi ki di dek, e piská, e mochi di piská di Brazil, Brazil. Buska bo mochi, piská fresko yega na kampion. E Brazil den su saku i tambe e piská kòrá di plato. Bo ta come completo, hasa co, e ta limpi limpi caba, scama, habri, Kla pa bo saboriá aya na Kampion Self Service. Bai buska di bo, nan ta warda bo i e pan dushi tambe. Ate pan dushi ki, e drigidèk den banda ei, kla bo ta shon ate ei. Wak e, bai sabori'é, busk'é pa bo saboriá moli moli, sabroso, fresco fresco na Kampion Self Service bo ta hay'é. Shonnan tambe den pa den e pito final aki, mi kier a bisa bo ku Food Fit Birkenstock ta warda bo, bo slof i bo sandalia. La Moderna e pakus di pueblo ku paña pa henter famia hay un kargamentu nobo nobo di blusa masha bunita mes p'e damanan lusi. Esei ta na La Moderna, pasa bishita La Moderna, nan ta warda bo. Do It Center pa tur material di konstrukshon i asta bo verf bo verf bo kas pa fin di aña. Lucho Towing tambe ta warda bo, 593 41 25. Pa asina takla bo auto, yuda bo ku truk pa mudamentu. Laboratorio familiar ta kla pa test bo sanger pa bo biba salud. Pa bo no tin kolesterol ni triglicerides, test di suku, test antigeno prostatiko, tur esaki laboratorio familiar ta hasi pa bo. Asina ta 583 14 15. I kòrda riba Café de Plaza pa sa saboria bo sate ku batata. Awe charanson, shownan! Awe ta charanson!